Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 35 minutos makalampas na alas 9 ni na pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan kaso Reco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Pinapaisi sa gabos ng miyembros konsumidores kan kaso Reco 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar niya na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharaming Kaso Reco 3 office sa inyong lugar. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 8 kita kan bulan Abril, aldaw kita nin Lunes. Sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Engineer Abelindo Naturalio, ana sa muyang chief technician na sinman si Gualberto Dun Cabrillas. Grabe ang harasahas dyan po sa luwas. Hawa nga ni nag-uran-uran kasubanggi. Malanit na pati na init ngunya ng mga panahon, ibang klase na talaga. Tagos sa kublit ka na hawakan sarong tao. Kaya duman po sa mga maruluwas, so mga tugang nyatong paratanom, mga yaon dyan sa uma. Kaipuhan may jacket ka mo o kopya.
para maproteksyonan ang sa indo pong mga hawak. Ta sa sobrang init pwedeng matutong ang sa imong kublit. Hoy, kumusta man pala ki Joy Tuyay dyan po sa Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre ki Nilda Salcedo, asin man Kuya Hermi, ki Naitar Singh, sa pamilya Cornelio. Kukonsiluhan ako kay itong mga paratinda dyan sa sentro kan syudad nin Iriga, mga babae. At itong saro, senior citizen na, iba man ang pinag-uurulayan. Manungod sa mga mani-mani. Hinahanap-hanap nga kan mga lalaki ang mga mani-mani. Daing yan pinaglilingawan kan mga kalalakihan. Pambihira niya akong urulay nindo yan. Manay! Sabi ka itong parabakal nin batag na medyo maedad-edad na. Ang presyo po ka na kalibungon yan dyan sa mga barangay, 10 pesos kada kilo. Sabi ka itong gurang na nagbabakal ni na batag na kalibo, dinayaan sa nangaya. So, negosyo mi. Kan mga tracking na yan. Itong mga nagbabakal na mga nagbabakal nin batag na mga taga Batangas na may daranin truck. Ano po ang nagiging problema kung minsan kan mga paratanom nin batag sagin sana padadag kaon palalaogon na ang mga nagbabakal na tracking nin batag mahal-mahal pag abot kan panahon biglang nabagsak na presyo. Kaya lugi man na mga paratanom nin batag, puro na sa ba kalugian maski paratanom nin paroy. Digdi po sa tuyang nasyon ang mga paraoma. Paminsan-minsan sana makadilihin siya nindikit. Pero itong paratanom nin Marigoso dyan sa Santa Elena, digdi po siyudad kan Iriga, iba man ang istorya sa kuya. Una ko ngaya sir, dahil na magtalubo so sa kuyang mga Marigoso, taday nga nag-uuran. To'y pag-uran ngaya, nabuhayan ako tuminubang ngaya giraray so Marigosong tanom ko kaya ngaya puwertean gosi ko na naman an Marigoso kaya mahal man po ang kilo minsan nagka 40 pesos pataas. Dapat ang paratanom nin paroy bako sanang mag-engage sa pagtatanom nin paroy. Kaya ni ba alternate ang tanom lalong-lalo na po itong mga kaumahan na nahuhubasan na minsan tinatanoman nin repulyo. Ani bangani dyan sa barangay Santa Justina sa Banuan kan buhi an umapig tatanuman nin mga kamuti. Panahon po ni na tag-init ang iba nagtatanom ni na pakwan o ining sandiya kundi ngunyan ang pakwan minsan bako nang mahamis na gayo basta mag-uran-uran na iba na po ang lasa
Hoy, happy fiesta man pala na dyan sa San Miguel, digdi po siyudad kan Iriga. Punong Barangay Princess Monsalve. Kumusta man ki Punong Barangay Jubagayawa dyan sa Barangay Francia. Punong Barangay Antonio Serrano dyan po sa Santo Niño, digdi po siyudad kan Iriga. Sinman ki Punong Barangay Felix Montañez dyan man sa Del Rosario, Banao. And syempre dyan man sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Punong Barangay Nanalus, Padayao. Man sa siyudad kan Naga, nakatagamang mitingon ni City Mayor Nelson Legacion na City Disaster Risk Reduction Management Office sin ang iba pang department heads para pag-urulayan ang magiging epekto kan El Nino phenomenon. Nasigon sa pag-asa iyon mamamatean sa mga masunod na bulan. Maapektaran man ang sektor kan agrikultura sin supply na tubig sa syudad. Inian tantiya ni Legasyon kaya dapat ngunyan pa sana iyon paghandaan na. Apera sa CDRRMO mauot man na mitingon ni Legasyon si MNWD Acting General Manager Florencio Tam Munguso Jr. Sigon sa alkalde, sinabi kay ni na gusto niyang maaraman sa mga opisinang ini ang mga lakdang nagigibuhon arog kan Metropolitan Naga Water District nangunyan iyo an may mga water pumping stations pag may problema din iba pa na under repair. Yan man sa Banuan ka na buhi itong pasiring po sa Barangay Igbak paghalis sa Monte Calvario pinagkukongkreto na bagaan na tinampo dyan. Dakulang bagay man ini lalong-lalo na itong mga nagpapasiring dyan sa mga resort. Dyan po sa lugar na yan may nagkakapirang mga resort man na pinagdadayokan sa tuyang mga kababayan. Kumusta man ki Punong Barangay Salve Lebardo kana Barangay Santa Justina sa Banwaan kana buhi ki Punong Barangay Welibong Nieva sin ki SK Chairwoman Pionayago dyan po sa Lourdes. Siyempre sa kuyang pinsan ki Manoy Lares Herdan dyan sa Barangay Tambo. Pala na pinapautob giraray sa Kamaligan Camarines Sur ang required na pagsusulot nin PESMA sa laog nin mga opisina kan local government unit. Ani man ang nakapalaman sa kasugwan ni Mayor Jano Ebardaloza Jr. Sinabi man ni Municipal Health Officer Dr. Nonoy Severo na poon kan Enero na kapag lista naman ang Banwaanin 10 nagpositibo sa naon ng bita ng hilang. 4 ang aktibong kaso na pinagmomonitor ninda matapos na magpa-swab test ang iba iyo ang mga asymptomatic. Kamauutan man ka na mandatory PESMAS iyo ang maprotektaran ang mga empleyado lalong-lalo na ang mga nasa health department dahil ta automatikong daiman na papalagon pag naulakitan asin masa erarom sinda sa isolation period.
Iniiwasan man na pagka abala ka na transaksyon sa mga opisina kan munisipyo, bag-o man ang nasambit ng kasuguan, iniyan pinag-uyunan man kan mga empleyado. Pinag-iinganyo man ang publiko na magsulot pa man giraray nin face mask. Kumusta man balan ki Kagawad Lowell Lleno, asin man ki Konsyal Manolo Luciano Luzon. Siyempre kay retired Air Force Alex Celeste dyan po sa Antipolo Old Nabwa. Ipapautob man palan ka na DepEd sa siyudad kan nagaan blended learning modality puon ngunya na aldaw Mayo 8. Ini man ang pinag-kumpirmar ni School Division Superintendent Dr. Susan Culiano dapit sa grabing init ka na panahon. Sigon sa iya nakaangkla ini sa kasuguan kan Central Office sinman DepEd Regional Office bilang kasimbagan man sa pangapudan kan departamento nan apektadong kan halangkaw na temperatura. Pinag-konsultaman kan o an mga eskwelahan, an mga magurang, estudyante sin mga school staff dapit digdi. Senometer man na magiging mood of o kaya estelo ninda na inaprobaran man kan division office. Halimbawa may tulong aldaw na distance modular learning, iyon may face-to-face ninduang aldaw. Igwa man in 5 aldaw na in-person class pero half di sa naman o binangaan klase sa iba pa. Halimbawa, digdi sa probinsya kan Camarines Sur National High School, pinagbanga by grade level ana oral daw na face-to-face classes. Sigun pa man kikulyano, dahil man ere-require na school uniform sa sakop ka na DepEd duman sa naon ng bita ng syudad. Gusto man ka na SDS na maingatan ang mental health kan mga kaakian, paplantsaon na pamansubot ninda ini asin daiman sinda o daiman magabatan o kaya ma-pressure na marhay sa sendang mga gigibuhon. Kaya duman po sa mga estudyante, mga kamagurangan, sa tuyang mga kababayan, ingat man giraray kita. Nagdadakol na naman ko no ito COVID. Sabi man kan World Health Organization, bako naman na globally threat sa mga kababayan niya to ang COVID. Digdig ka sa Pilipinas garo ginigibong gatasan ana pundo dapit sa COVID. Abong halion ang COVID tanganing may makukupit. Simple sa naman nan ibangani dahil nalugod nagtutubod ay permi na sa naman yung mga baritang COVID. So ibang nasyon nga nga darakula pang nasyon. Dahil nang gayo nagtutubod sa kampanya laban sa COVID. Pilipinas na sa naman perming pigpapadakol ang COVID lalong-lalo na po digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Samantalang kan
patapos na si Tatay Digong na wala na baga so baretang gayo dapit sa COVID. Ngunyan naman, pero nagbubum na naman. O baka binubumbahan siya naman ang mga bareta. Kumbaga, ang dapat asikasuhon ngunyan kan sa tuyang gobyerno kung paano matauanin mga trabaho, itong nagkawaranin trabaho. Kan nananalaap sa paan virus. Ngunyan, kadakol po kan mga naka-standby na anibang mga kababayan niya to. Kundi ba man talagang pinapati-uyana sana na magpa-standby. Kahugakan kan ibang mga kababayan niya to, ba harabo man magtrabaho talaga. Gusto pa-relax-relax na kan buhay. Maray kung arog ka na ibang mga tugang nyatong itom ta perming relaksan buhay. Dapat ngunya ng mga panahon magporsigi kita maghinguha. An iba man dyan, iba man ang paghinguha, magparapananda duman sa mga nagpapagal. Man sa mga paratanom na abang ihigos, tapos igwaman mga paratanda ngayon nagbubunga na nga, so ano yan, nyug ipurtihon na nga, so mga gulayon, sasalisihon kang bigla yan po sa barangay, usong-uso yan. Tapos pag nadakop mo itong mga parasalisi na baka uman kag tanom yung nagugusi, ang sabi kayan kan iba nga mumurot-purot siya naman nga kami ngod. Ay masing buhay ito. Namumurot-purot na naman iba, minsan sinako na baga ang mga pinurutan na nyug, ba nagpipisar na. Ibang klase niya ako, ibang mga kababayan niya to na itom dyan sa barangay. Bako naman na pansumpay buhay, kundi hanap buhay na. Ang magparapamurot-purot sa pagtaraid nindang kanyugan. Nagray nakabuhay ka mga ngod. Sabi nga ni kan mga ubin ngunyan, sana all. Dawa pinano kan sa tuyang gobyerno. Kunday man yan na tawanin mga pagkakakitaan, pagtatanuman ng mga tugang nyatong itom, ay talagang masakit man na mabuhay sa nasinda dyan sa lugar ninda. Ang dapat ka na sa tuyang gobyerno, tawan man mga daga na matatanuman. Naray sa tribal league di sa ano yan, Santo Domingo, Ciudad Caniriga, subot may bareta ako na ibinakal na nindaga ni Congressman Migs Villaperte. Pwede na sindang mga magharong-harong, magtanom-tanom. Umistay din na dyan sa lugar na yan kisa magpara-baray-basay kung sain-sain ang ibang matugang nyatong ito. Hoy, good morning kay Regional Director Augusto Maglungsod kan National Commission on Indigenous People. Ang opisina yaon po digdi sa San Nicolas. Sa syudad ka na irigasin sa iyang mga mahigos na pag-iriba. Kumusta man kay Mama Janet Ebuenga, an branch manager kan Social Security System, asin man kay
Ma'am Grace Ibarrientos Sanaho. Yata pala nakaabang naman ang mga taga-suporta ni Raya Misolunya. Fernandez kan libmanan Camarinesor sa magiging performance kay ni kung siyaan magpadago sa grand final sa sarong bistadong reality singing television competition. Itong inaapod na The Voice Kids Philippines. Kumusta man dyan sa sentro ka na syudad din Iriga sa merkado publiko. So mga amigo ta, amiga na mga paratinda dyan. Habi kan mga paratinda ng tilapia sa Banuan ka na bato na nagtitinda dyan sa merkado publiko. Kaya sir, bakaliraw nga kami talang luya nga ka nagbabakal. Pambira niya ako. Anang aking suya, kinpermi na sa ng tilapia. Gusto ko nga nakitalusog naman. Kaya adtong ko, adtong hito. Itong mga mahal nas na panira. Si Karundang Manding Birirawanda. Hoy, kumusta man ki Manoy Into? Saka ki Banggor dyan sa indang lugar. Yan sa babat nyan ki Manoy Felix Castillo. Siyempre kay Attorney Nonoy Waperinan, City Administrator ka na siyudad nin Iriga. Yan sa mga empleyado kan lokal na gobyerno. Mga amigo tang mga civil security units, mga amigo tang police. Ibang police na matulis ko no. Minsan ang iba pag nakaulay ko, ano daw yan ibang pulis na matulis? Pero sa ibang mga padiyong ko, barkadang pulis bako man. Kulang na 36 na mga bagong CCTV camera na nasa pangenot ng mga tinamposin na barangay sa siyudad Canaga. Kaya kaipuan man na magbakal pa. Sigon iniki City Mayor Nelson Legacion na ngunyan iyo na pinaga po proseso na pundo
Sa pahayag man ni ligasyon, kulang na nasambit ng bilang kan mga CCTV camera o naipa bastante para mabantayan ang mga kaganapan sa syudad sa enterong maghapon asin banggi. Paliwanag kan alkalde, mas dakol na mga kamera sa palibot, mas dakol man na lugar ang mababantayan, lalo na sa banggi na paboritong oras kan mga parahabon. Dakulang tabang man subot ini laban sa kriminalidad an equipment na ini, kaya dapat magbakal pa ang city government. Kabilang sa dadagdagan pa iyon saro sa nagkapirang upper barangay na an iba iyon mayo pa. An iba man igwana alagad raot na sinday na nagagamit. Sa report kan pulisya, mayo man darakulang krimen na nangyayari sa siyudad kan Naga. Apera na sa naman sa nagkapirang incident ini na pangabo na tulos man nadadakop ang mga suspitsado dahil naman sa tabang kan mga CCTV cameras. Kinaugmaman ni Camarines Representative El Rebella Perte na pagmamadali kan Technical Working Group kan House Committee on Agriculture at man Food sa pagbilog kan bill tanganing mapadakol ang lokal na produksyon kan asin. Sigon kay Villaperte, presidente kan National Unity Party, nagdodoble kayod ang technical working group tanganing mabilog ang drop kan substitute bill na may laog nin komprehensibong plano para mapauswag ang industriya kan asin nigdipo sa satuyang nasyon. Sigun sa iya, considering the expansive coastlines of the Philippines, it truly baffles us why our archipelago was reported in 2021 to be producing only 7% of the national salt requirement in importing the other 93% equivalent to around 550,000 metric tons, sabi pa ni Villaperte. Sinda Villaperte as in Camarines Representatives Luis Miguel Villaperte as in Hiyoshi Anthony Horibata as in Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Jamsuan, an author kan House Bill 7357 na saro sa anom na resolution na gagamiton sa pagbilog ka na substitute bill. Sa iraruman kan House Bill 7357, iyon na ipapatindog ang Philippine Salt Industry Development Council na iyon magibunin 5 taon na master plan para sa pagpapadakol kan produksyon kan asin digdi sa satuyang nasyon. Our goal is for the Congress to help the Marcos administration revitalize the local salt industry by providing it with the right government support services for its protection and direction, specifically those that involve production and development, sabi pa ni Villaperte. Sa pinakahuring pagdangog ka na technical working group na pag-urulayan man na dapit sa mga lugar na gagamiton sa produksyon kan asin, mga tax break para man sa mga magtitindog nin gibuhanin asin epekto kan implementasyon kan salt iodization law o ining RA 8172. Pinag-question man ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BIPAR Officer in Charge Demosthenes Escuto na ang asin iyo na iklasifikar bilang sarong agricultural commodity.
imbes na sarong mineral. Sa paagi man kay niyan industriya nin asin iyon matatabangan o mapapaduman sa irarom kan Department of Agriculture BIPAR sa imbes na sa Department of Environment and Natural Resources. Dahil man subot nag-kontra ang DNR sa sinambit ng bill na ilipat ang salt industry sa Department of Agriculture. Nag-aasa man si Villafertin na maipapadara na sa plenaryo ang sinambit ng bill bago matapos ang enot na regular session kan 19th Congress sa Hunyo 2. Wala po kitang 10 minutos makalampas ang alas 10 nin pagkaaga, Pumpiang. Uman sa mga nagtataya sa STL. STL ko no na waiting man sana, sabi kan iba. Natulong go. Duman man sa probinsya ka na Sorsogon sarong pest delivery truck an buminudal sa Kudal kan sarong arong sa barangay Timbayog. Kasiguran Sorsogon pasado alas 11 kasuod mang pagkaudto. Sigon sa report inabot nin tungka ang driver kan truck kaya buminudal ini sa Kudal kan sarong harong. Sa kusog kan pagkakasalpok nagkawarak an inotan na truck kun kaya nagsapo nin bari sa bitis ana driver ka ini. Kaya ingat-ingat po kita ta duman sa mga nagmamaneho. Loy lang na nagtutungka maturog. Minsan iyo po yan ang ginigikanan kan aksidente nin behikulo. Kung nagdadalagan so auto, so driver to smag, ay masakit yan. Hey, good morning man kay LTO Chief Sir Jerry Navarez dyan po sa Ligao City. Siyempre kay Mama Grace Rojas ang LTO Chief man ka na siyudad nin Naga. Ang LTO Chief kan iriga o dabasang paramdam. Pero pati mga membros kan media maluyan pagtubod sa LTO Chief kan irigangon yan.
Kumusta man ki Vice Mayor Vic Ramos dyan sa Banwaan Cotabato? Dyan may sesyon dyan sa sinambit ng Banwaan. Kundi hapon, na sesyon dyan sa Banwaan Cotabato. Man sa Banwaan Cotabato, kumusta man si Kagawad Ben Blanquer asin man Kagawad Cherry Sapugay. Pinapundungon yan ka na Bureau of Fire Protection sa Banwaan kan Tigaonan pagpapabakal kan mga bote-botelyang gasolina sa barangay Huyon-Huyon duman sa Tigaon, Camarines Sur. Sa irarom kan programang Oplan Ligtas na Pamayanan na pagbebenta kan mga gasolina na nasa bote. Iyo anday nakakasiguro kung mga nagbebenta an igwanin bastanting kaaraman dapit pa mandigdi. Mientras na sendang paglilibot-libot iyo an halos mayo na subot nag papabakal nin buti-buting gasolina sa nasambit ng Banwaan. Ay pambihira man ang Bureau of Fire Protection pati man ining mga nakakatabang man po. Ining mga nagtitinda ni na borobotilyang gasolina ta kung nauubusan. Kung halawigon ang biyahe tapos mayo ka lamang makarga ng mga gasoline station sa barangay. Pinaga-iinitan pa man kan Bureau of Fire Protection. Ayaw na kaagad mapalsok na kasulo. Paano po kitang 20 minutos makalampasan na alas 10 na pagkaaga. Sangunyan ang mga paratanom niya to talagang nabuhayan dahilan sa pagpaparauran-uran. Ano daw pati ang tinanom ta kung anpig bubog mo bako man tubig uran dahil man gayo nagtatalubo kung itong mga pambubuhali sa mga water district sakaan nakakapaluya kan talubo kan mga pananom ang tubig na hali sa water district kaya may mga chlorine bakong arog kan bulos kan uran na mapresko sa mga tinanom.
kaya baga pag grabing init, tapos biglang nauran, pati mga duot, intirong buruhay. Ug mahon pati ang mga paralawig nin karabaw sa kabakat, nabuhay na naman nga sa mga duot. So sa muya ngayang mga hayop, mababasog na naman. Kredibilidad ka na mga pulis ibabalik subuot ni Acorda pakukusugon na o ining palakasan system iyo na tutunawon ay indaman sana. Ini subutan gustong i-belta sa enterong imahin ka na Philippine National Police sigon sa chief na si General Benjamin Acorda sa iyang pamamayo sa organisasyon. Azarong pagkikipag-ulay, sinabi na Acorda na paghihinguahon niya na o ninda na mapakarhay pa ang serbisyo ka na PNP sa laog ka na sa iyang 7 bulan na pagserbi bago na sa iyang mandatory retirement. Sabi ka na PNP chief daw ang ani halipot sa na ini iyon pagkakasararoon mo na niya na police organization katabang paman ang mga government agencies asin na gabos na mga Pilipino. Di noon paman niya na kahalagahan kan pagiging credible kan mga bagong pulis. Sigon sa iya, gagadanon niya na sistema kan palakasan lalong-lalo na taan na promotion iyon dapat nakabase sa merits asinman abilities kan sarong policeman. Sana malinig mo ang linyada ka na Philippine National Police digdi po sa satuyang nasyon. Pwede halion itong mga pulis na matulis. Saan ibang pulis kaya abang tutulis? Hoy, kumusta man ki Jen Mortega dyan sa Balaugan, sa Banawan kan Bulasin man ki Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ning diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bamong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bamong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para
Siguraduhin ipinay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. An oras na ini atod sa Idokan Everest Fire Extinguisher. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Basado po ini sa pinaluwas na CNN Philippines ining breaking news. Ali sa Philippine Statistics Authority na estimates na sa 2.42 million Filipinos had no work. Pa ka na March 2023. The slight decrease from February minabot na sa nainin sa 2.47 million. The national unemployment rate in March was 4.7%, lower than 4.8% the month prior. Hamak mo sana yan. Milyones na mga Pilipino ang mayong trabaho. Yun na po ini. So, nagkaarapiktaran kan pandemic. Na sagkod ngunyan dahil pagiraray natatawanin mga trabaho. Kumbaga, nakairis-tambay ang iba. Maski nga niyan paglalaog ngunyan sa pag-abroad ining mga sasiman na baka mga dipisil na baga. Sa mismong digdingani sa satuyang nasyon kadakol kan mga mayong trabahong mga kababayan niya to. Mayong nalalaugan apera pa duman sa mga ang iba nakakalaog ta malakas. Kundi ang dipisil kung nagpaparatrabahoan sarong tao, kuno daw man sweldo. Sa normal na trabaho ang tao, kay puwanin sweldo man. Basahon ko daw ining mga tigsiko, mga magurang na talagang kapay sa pagpapabaya sa mga aki, totoo asin tunay. An kadaklan minaiba sa mga sambay, piday, kayaan mga kaakian makahirak na marhay. Tigsiko ang mga taong ata nagdidiliryo na, imbis na magpangadyi, sige paan pangmuda. Kaya si Satanas biyo man na nagkukupa-kupa, taan kalagninda sa impyerno niya madadara. Tigsik ko man ang mga babaeng magatulon, na dai nakukontento sa pinakasalan na agom. Kunday matagalan, kumuasa ng langaton, o kaya siling rimo-rimo, ato man na gusguson.
Tigsi kuman mga charity vloggers sa ngunyan, daog pa mga politiko sa ngaran nin pagtabang sa mga kahimanwata na grabean katikapuhan, mga vloggers na dai naghahalat na pagbalusan. Tigsi ko ining mga chismoso asin chismosa, kachichismis mga ngabil biyong garatok na. Kung nababasa ang panggarabing naguurog pa. Magpurundo ta pwede na sinda idemanda. Tapos ini pang tigsik kaning pisong bungi. May bungi na pala na piso niya na pambira. Tigsik ko po si Dita Maldita, ayos man kutaan sa iyang purma, alagad an ugali supladita, pagtaram minatirik an mata. Tigsik ko man si Mimay, lumay an pusod, linahidan nin laway. Bakong si Ed Mimay ha. An sa iyang mata, puminungay, napulot aw habo na pong magsuhay. Tigsi ko si Sinti, sentimental, naguong sa memoryang malumbay, habong mag-abanti, pirming napupungaw. Napatud an garter, an bagsak sa kadlan. Tigsik ko si aksyong o asyong aksaya, ubos-ubos an pagsamwang nin grasya. Kan rinadas kan bagyo an banwa, an natada magatol na alipunga. Tigsik ko po si Para, pamibi, inikit an limos na pisong bungi. Rinapado nin baston, kan kastilang padi. Dai nakahibi, tabako na pong aki. Man kay ni kung gusto mong magdangog-dangog nin radyo, kanganing mag-relax, lalo kang mariribong an payo asin maestris sa manlain-lain asin nagbabaranggaan na pabantulin tungkol sa mga bulong na bako man bulong. Sabi kan doktor kung ano ang pagresita niya, iyo dapat bakalon asin iyo ang tumaron. Sa kapi pa sana, bawal da masobran kaini, pero sa radyo ang sabi magkaping permi, tanganing mabagsik asin mahali an man lain-lain na kamatian. Ayaw na ini sa mga food supplement. Kaya lang garuk kada istasyon may sadiring produkto o brand din kapi na itinutulod. Apera kan mga nababakal sa saod na nasa bote, nasa sachet, kadakol pang ibaan gustong ipainom sa tao. May rice, may kape, amigo, kung ano-anong mga pampatubod, kape ni Manay, higuang kape ni Manoy.
Una, kumbaga bawal yan sa KBP, pero mayo ka ng ibang madadangog sa airi urog na sa radyo kundi food supplements. Nahuna mo iyon ang makakabulong sa gabos na helang, pero bako man palanda ang bulong. Ngayon to sa nagparatomar nga ni dada ay managkusog sa pagmati. Buminoblay so sarong taga-radyo. Nagin mimro palugod kan Chinese citizen na tonglay na. May mga promo pa, may libre pang kape, may iba pang libre pang radyo. An makonsuelo taan mga testimonials o pagpapatutuokan mga subuot na rahayan na nin kulog, nin payo, kulog nin hawak, asin kulog nin buot, asin mga helang nakatoy, apdo, diabetes, nahuna mo iyon ang mahal na Diyos. Mismo ang nagmilagro sa inda. Pero ang mga testimonials garo pigbabasa ang ibang testigo sa radyo, taga Mindoro, taga Catanduanes, taga Camarines Norte, taga Bato Camarines Sur, bihira ang taga Naga. Ani ba sa ginman ngayon nag-aapod sa radyo na nagdideklara na sinda narahayan kan kaping iyan, asin kan food supplements na iyan, asin iba pang produkto na pwedeng bakalon online sa paagi kan asin iba pang plataforma, pero kan bayad sa mahal na presyo kan produkto, mabayad ka pa sa delivery. Ang pinakagrabitan kada estasyon o network may kanya-kanyang produktong pig-aalok. Ang presyo pati kan mga ini, garo naman presyo kan sibulyas o presyo kan bagas na sigan itaas. Sigan ulang to. Kunso arin pa dapat kitang magtipid sa kaman lugod man lain-lain ang gustong ipabakal sa to na daiman sigurado kun marhay o maraot. Bahala naman kita kung kita mapaloko o matubod sa mga pagarumdum na yan, pambihira. Yan pong panahon kaya kung ano-ano na sana ba mga produkto, ano ba maray magpatubod nga ining kaping ini nakakapasok kusog nin lawas, nakakapatindog balahibo, negosyo po kayan. Siyempre ang ibabaga kung ano-ano ang mga pigpapatubod sa mga produkto ninda food supplements, tanganing maingganyo sa tuyang mga kababayan, may mga turo testimonya pa. Tangon yan halos puro na sana gusto pag-ingkaman kan ibang mga kababayan niya to. Darapo kan kapag tiusan. Hindi, maray na yan kaysa budol-budol. Kung mabudol-budol kangon niya ng mga panahon, mas dipisil. Maski nga ni sa mga online, igwang para budol-budol. May mga scammer. Ayaw ng padulmanan sa tuyang mga kababayan. Kaya kung ano-ano na sana pong produkto ang papasabot ninda sa tuyang mga kababayan para sana makapagdilihensya. Kaya itong para tanom nin kakao, marahi nga ang presyo ngunyan. 80 pesos ngayon kada kilo kan kakao na alang.
Sabi man kay itong sarong paratanom, ay, dahil nangya ako kan kakao na yan da. Ultimo nga sa pagparasup-sup ko. Pero mauubusan nga ako nin laway. Kaso sup-sup kan mga kakao na iyan. Dahil pagparasup-supan ang kakao, dapat kaya hugasan. Hoy, kumusta man pala sa batch 82 kan elementary? Yan po sa San Isidro Elementary School di po siyudad kan Iriga na magkakaigwanin Grand Alumni Homecoming sa maabot na Mayo 12. Yan po sa covered court kan San Isidro Elementary School. Morning sa kuyang mga kabats, mga classmate, and syempre sa UNEP High School Batch 87. Malumlum na naman po ang kamugtakan sa tuyang panahon. Pero nagbabadya na naman ang uranon. Ini ang El Nino na sige ang uran-uran. May bagyo pang kaayon. Ang panahon po ngunyan talagang nagbabago na. Maray dyan sa buhit. Sabi kan iba, iyo dati sa nangaya. Kita magparabago-bago. Tapos don't panic. Kumusta man sa kuyang mga pinsan diyan po sa Himao, Pilik, Camarines Sur. Diyan sa Ayugan, Ocampo, kay Manoy Edelito Baracena. Siyempre kay Sandra Baracena del Socorro. Asin sa iyang esposo na yaon po dyan sa LGU sa Banuan ka na pili si Roy del Socorro. Ang nangyayari, ano nito nagbago ng background? Dakulaw na ang onra para sa banwa na inian magkaigwang sa diring aki na sarong multi-awarded international artist may hararom na pagrumdum sa banwang ginikanan asin pagmakulog sa pagiribang mga Bicolanong visual artist. An Uragon na Lagunuyo na iniliwat na nagbelta sa iyang banwaan na ginikanan tanganing ihiras ang mga obrang piyesa sa mga kaimanwa sa paaginin sarong art exhibit. An mga obra may temang dapit sa lokal na kultura, arog kan mga piyesang parati niyang pighihimo. Si Pancho Piano na tubong barangay Manggugon, North Costa, Lagunoy, tampok sa art exhibit kan Abril 27 hasta Mayo 2, 2023 sa labi kan Municipal Hall kan banwaan na ini. Katakod kan ika-14 taon na selebrasyon kan Lagunoy Samhod Festival.
Kumusta man pala ki punong barangay Macres Ocotemenya dyan po sa San Francisco, digdi po sa Ciudad Can Irgasin man ki Padingbon Midyado. Ano ba pong mga barangay officials ngunyan nagkakasiribot na? Dapit sa nagdadangadang na eleksyon sa barangay. Ano ba naghahanap na nindakulang pundo? Sabi nga ni Kansarong Kagawad na nakaulay ko, bako naman yang basta-basta ang eleksyon sa barangay. Magastos naman ngaya. Yan po ang problema ta digdi sa tuyang nasyon pag eleksyon, pirming magastos ang nangyayari. Minagastos perme ang mga politiko. Ang hapot dyan kung paano sinda makabawi sa indang mga pinaggastos. Marayso ng gana ta makakabawi-bawi pero sudaog goodbye Philippines. Kung pwede sana dahil na magpara gastos nin gayos mga barangay pag i-eleksyon. Ngunyan pag makandidato ka bilang punong barangay o kaya kagawad, may bastante ka naman na pambudbod. Hoy, kumusta man dyan sa Banwaan Cannabua, kidating Congressman Sal Portuno, ki Mama Jo Portuno, sinman ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Kumusta man ki Ronnie Maestrado, asinman Angelo de Villa. And syempre dyan man sa DPWH 5th Engineering District ang Camarines Sur kay Engineer Aris Hermoso. Sa pangingenot man yan ni District Engineer Rodolfo Barela. Na mapakarhayan mga proyekto na pinag-i-implementar ka na DPWH digdi po sa 5th Engineering District ang Camarines Sur. Lalong-lalo na ang mga tinampo. Tangon niya na sigan uran-uran, nagtuturukal na bagan espalto. Diba, dahil na asphalt overlay, dahil na nare-repair. Lalo ining iba na yaon sa National Highway. Hindi kun minsan kanya-kanya kaya na obligasyon pag-abot sa National Highway, DPWH Regional Office ang nag-i-implementar po kan proyekto. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon, kasubago nakakorbata. Una ko kung ano ang mga nasa palibot niya, mga huwarang medalya. Sa transmitter si Engineer Abelin Don Turalio, ana sa muyang Chief Technician asinman si Gualberto Bert Dun Cabrillas. Sa pangaran po ni OICSM Joey Lim, ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyo